Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa. Foila cúrut aijja Idul Azhar Kurbanor dinot tamam musolman adde hás gorí Rohingya koumore Ar Visionor timor torfóttu salam adde Id Mubarek. Id Mubareke hár musolmanor dilot kúci de de héndilla, tarár zindigit cánti adde kamiyabi douk. Amin. Aijjar hóboror surhi. Rohingyar nomainda Rengunot sófor gil de hínor babote jonab Cala Ong loi intarviu. Bidecor hóboror surhi. Bangladecor harhánat oin dóri 25 zonor moot. Hóboror húlasa. E macor cúrut Rohingyar nomainda hodún Rengunot gil de hínor babote aikafot asé de jonab Cala Ong loi Ar Visionor torfóttu AJ Umore sual juab goijjé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, cúkuriya ze onore. Foila cúrur mazé onottú sual goittó mone hoódde ze, onoráre Rengun hone loi giyé de, ar onorá héçe kiyólla giyó de ze? Onorá Arkanottu manúic hozon giyó de Rengunor mazé? Ji, ji. Onorá Rengun zai baade hálla hálla dol ói faijjó ze, ar híyanor zoriya koumor issur mazé hondilla asór foribó mala ze. Ji. Ji, ji. Zibá onorá Mok loiyaré boitók goijjó buli hoó ze, híbar mazé onorá dui dhaiyór mazé ki hotá soillé de ze? Ji, ji, arekkán sual óilde ze, onorá Arkanottú ze manúic Rengun giyó ze, onorá Rengun zaibar cót onoráttu pounzaile leká foijjé ze, to pounzaile mazé onorá koumor namor mazé ki dila ze? Na, ín hoiyé, ín hoiyé, Aung San Suu Kyi ye hono koumor nam no lekíbo hoiyé, no lekíbo hoiyé, ehón pounzaile de asé, itará Aung San Suu Kyi bangli leké de, tar bútore koumor jani jar hásil de asé, tar ki nam gora hoiyé. Hotá hotá tar ki biyaram diya age za hoiyé. Iyan lekíle ar ehón bangli leké de, Aung San Suu Kyi hotá loi, ehón ise gora de hotá loi de sai no, bái komishonar hoiyé, sozon bostir itarare hoiyé. Ji, ji. Toi añára ze iyan lagi ita añára no no zaile, añára no zaile, mane, asté de añára hono kessú ham gora foré de, añára geramiya kuta kuta gora foré de, añára kessú dam goitte deri. Ji, ji. Toi onora ziba Mistar Kofi Annan loi dola óiye buli hoór, híbar mazé hon issue ore discuss goijjó de onora? Tinna time ot itara commission approval asé loi, United mazé añára manúic bekkún asé, Mog tío asé, toi añára time or mazé itara Mog de asé, sair zon ya fañs zon asé, ella hoile hoile asé, añára mazé. E hoile commission approval do ya itara ya ki hoó, añára loi koron de asé, gom gom Mog de asé, ya saile de, Mog to gom gom asé, en de to hoile tara de asé, Doctor Choi ya asé, Mog de asé, sair zon ya fañs zon asé, ye Mog de asé, sair zon. Toi itara lai itara ye Ke hére, Kofi Annan loi, ar tui hísab de, itara 9 age mui Kofi Annan ore zikká gorí diya, alhamdulillah. Mui nize hoiyum de ki, mui jate, Rohingya bekkún gom gom, en gom mui last time hísab gorí, mati tamo ke application ke bekkún diyum. Diba age, mui usi niye, diye, há, soman no hokko buli hai. Ji. Hokko jate mui Rohingya gom gom ke em ke niye, hokko jate ati huli ki, ati huli jai, itara koi, itara ki hoiye, itara ki uri, hoiye ki, ehón jate Rohingya hoiye itara, ere jate amar decor maze ese. Amar nize decor, ehón decor jai, Sorkari haña mane há hoiye, tora gori, safa gori, kintu moddhe hoiye de. Ehón ami ki hoiye hoile, ere jate itarare endilla long time gori rakhon nan gom no, itarare kata di, haña kata di, itara fire di, onno dece, ite dali bol. Yani, sida kono, itara jate há long time gori rakhon, itara waiya, ei gori parbe. Ite endilla ni kya? Amra gori. Ei jate mui kamra goijjum, ati jate Abu Taher kamra goijjum. Ó Mog, itar kotha Abu Taher sifar goijjum. Ji, ji, ahéri sual óilde ze, komicon ibar zoriya añárar hamor uore hoddúr bodol aibo buli aró one buzí faro ze? Komisionor jate, ite, ya, Kofi Annanor jate, Min Aung Hlaing duar pore, ite, Min Aung Hlaing age hoiye, Inore, Albori gala, ite British government e, ite, hoiye. Mogor, British government or, ite, iyan ar kichu diya foribo, ni mokti ase, ni hokala itara action gori hoilum de. Ar ki Rohingya jate, Rohingya hodi ham hotá hotá faida gori. Ere ki ki Bangali lo, Mogor Min Aung Hlaing hoiye. Ar session moddhe Bangali hodi insan hotá ham hoiye. Tui janore, ekzone train gori de to homor, Bangali nai Mogor hodi Rohingya ase. Toi je outsider jate, hoiye de ki, añára aijja, je asora, na sob jate, añára Rohingya buli mani de, em hoi outsider tapar de jate. Aca gori de ken hoiye, hotá, hotá, nai, hotá, tin zon ase. Tin zon jate, añára ke hoiye ase. Aca, Borma ase tin zon, Musolman ase dui zon. Ei hisabe jate, majority vote jate añára dekhaibo, Mogor itara ki hoiye, añára jate commission, opinion age ya diye, kintu añára ebe hoiye, añára jate songkha dai konan, asore songkha gori gori, yan asore, pako, akken diye, yan hoiye. Ji, ji, ukil U Shah Alam sahab, onore beci cukuriya de, one time diye de, yan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dhaha Tongi cóorot packing gorede harhana ekkanot faní hízade holottú oin dóri 25 zon hamola mara giyé ar 70 zon hamola gáyel óiye. Tongir Tempeco Foils Limitedor harhanat sair tala bildingot holottú oin dóri e hádsagan 10 taríke bina 1:15 baze óiye. E harhanar bútore kemikal fud ókkol zoma accíl de hétolla oin dótte deri no lage buli zimmadar ókkole hoiyé. Tempeco Foils Limited bidecót export goré de mal ókkolor dhoilla bodhoilla packing goré ar buñda bañdé de company, zibát 100 zon soijja ham goré. Export gorát China bade Bangladec dui nomborot asé. Zendilla mil harhana ókkol beci, héndilla mil edde harhanar musibot ókkolo beci de híyan dec bidecor midiya ókkolot aiccé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.